Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 14 Mars. Nou demar avek gran tit nouvel. Tanto dan bilten, i annan manm Climate Parliament e Lorganizasyon Devlopman Endistriyel pour Nasyon Ini, UNIDO, ki isi Sesel pour fer en latelye avek bann manm Lasanble Nasyonal e zofisye gouvernman lo lenerzi renouvlab e lendistri touris ki soutenab. Komisyon Lafrik pour Drwa Imen ki form par Linyon Afriken i dir ki i annan plizyer defayans ki devret ganny rektifye dan sistenm zidisyer dan pei. Lenstiti Nasyonal pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, in ozordi renouvle zot relasyon travay avek Lasanble Nasyonal. Touzour dan bilten tanto, Nature Seychelles ansanm avek Fon Devlopman Nasyon Ini e gouvernman Sesel in fer en formasyon lo Praslin pour pli byen edik bann zenn lo restorasyon koray. E Madanm Miette Desrothes, en santener dan distrik Au Cap, i selebre son laniverser 101 an. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Manm Climate Parliament, en lorganizasyon devlopman endistriyel e Lorganizasyon Devlopman Endistriyel pour Nasyon Ini, UNIDO, in vizit Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. Sa delegasyon i isi Sesel pour fer en latelye lo lenerzi renouvlab e en lendistri tourizm ki soutenab e bann manm parlman ek zofisye gouvernman. Manm Climate Parliament e Lorganizasyon Devlopman Endistriyel pour Nasyon Ini, UNIDO, ti vizit Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. MNA Waven William ek Sandy Arissol ti pe akonpanny zot. Climate Parliament i regroup bann diferan parlman e zot rol se pour enform e mobiliz bann manm parlman e kongre pour promouvwar bann pratik ki pa detri lanvironnman, parey plis akse avek lenerzi renouvlab. UNIDO i en lorganizasyon ki promouvwar lendistri soutenab e enklisiv. The Climate Parliament, in collaboration with UNIDO, the United Nations Industrial Development Organization, is organizing a project called Parliamentarians for Climate Finance. It's a project that is supported by the Green Climate Fund, working initially in 15 African countries, but which we intend to expand to other areas of the world. So one of the countries is the Seychelles, and we are beginning this project with a workshop in the Seychelles focused on that idea, on attracting climate finance to the Seychelles. We are focusing on the transition to renewable energy in the Seychelles and potentially in other islands, but also on sustainable tourism. The Seychelles is climate neutral, and there's awareness about the fact that the tourism industry should be more and more sustainable, as it already is in the Seychelles. So we're very aligned and we're very keen to continue collaborating. Sa komite parlman ki responsab pour kestyon sanzman klima isi Sesel, i ankor pe etabli. MNA Waven William ek Sandy Arissol i form par sa komite e pou annan de oubyen trwa lezot manm ki pou zwenn. Le bi se pour regarde ki fason ki Sesel i kapab benefisye atraver bann proze. Letan nou pe koz sustainable tourism, anmenmtan renewable energy, ki fason sa de i kapab konplemant kanmarad. So, i enportan ki Sesel i vwar tou bann opsyon posib pour li kapab ganny bann lenvestisman. Nou'n ganny en rating high middle income country. E sa pa pe fer nou dibyen, akoz nou pa pe ganny bann concessional loan. So, tou bann opsyon ki nou kapab vwar pour nou kapab atrakte bann envestiser, anmenmtan bann sours larzan, i enportan pour nou. Sa latelye pou fer Sanmdi ek Dimans kot lotel Savoy. Komisyon Lafrik pour Drwa Imen ki form par Linyon Afriken i dir ki i annan plizyer defayans ki devret ganny rektifye dan sistenm zidisyer pei. En delegasyon sa komisyon i an se moman lo en vizit dan pei pour ganny en konprenezon lo leta drwa imen dan pei, lefet ki Sesel i form par Sart Lafrik pour Drwa Imen. Sa komisyon pou pibliy zot lobzervasyon lo sitiasyon drwa imen dan pei demen. From all those engagements, there indeed are very commendable progress that have been made. which we would like to acknowledge and affirm. Some of them relate to, for example, the establishment of critical institutions for the advancement of human and people's rights, such as, for example, the National Human Rights Commission, which is a recent development after the previous mission that we have had to this country. The establishment of the Office of the Ombudsperson is another example that we would like to give recognition to. We have also picked up the incident that happened on the 5th of December, the riots at the main prison, and the loss of life in that context. So that is an issue that we have picked up, particularly in terms of issues relating to the pace and progress of investigations around that incident. And internally, as far as the police and the prison authorities are concerned, they have assured us that their investigation would be concluded on the 15th of May. So there is, now we are looking at, you know, a specific date when that would come to an end. The human rights and ombudsperson, they are also carrying out their own independent investigation. And we do hope that that would help establish the facts, but also issues of accountability and the kind of steps, institutional reform steps that need to be taken. Would you be able to single out one particular issue that is a matter of concerns to you with regards to human rights in Seychelles? If I may highlight one, it relates to due process of the law. Due process of the law. As I indicated earlier on, there are a number of people who are on remand, relating to the right to bail, issues relating to also access to legal aid, and how, you know, the challenge surrounding the effective operationalization of the legal aid system and its efficacy in terms of really affording those who are in need of being provided with lawyers to defend their rights at the expense of the state. The impression that we are getting, both from those who are needing it, but also from the Bar Association, is basically that it's not really the best that it can be. And that leads to, you know, the occurrence of injustice in the delivery of the justice process. And really, that is something that needs to be seriously looked into. Questions of, for example, accessibility for persons with disability is another area that I think is important to highlight. We have really quite a, you know, a number of issues that we have, you know, highlighted relating to environments that need to be looked into as well. And finally, and very equally important, is the decriminalization of petty offenses. Decriminalization of petty offenses. That is really crucial so that people wouldn't be, you know, held together with hardcore offenders and, you know, and be affected by the influence of those. E touzour lo size drwa imen, i annan Komisyon Drwa Imen Sesel ki'n pour premye fwa asiste konferans zeneral anyel Lalyans Global bann Lenstitisyon Nasyonal Drwa Imen ki ti fer pandan 3 zour pli boner sa semenn, le 10 ziska le 12 Mars, kot Palais des Nations, Genève, Laswis. Sesel ti reprezante par Komisyoner Elna Etienne Kumar ek zofisye senior pour ledikasyon ek formasyon kot Komisyon Drwa Imen, Gina Com. Parmi bann topik, ti annan sesyon lo prosesis akreditasyon bann lenstitisyon nasyonal drwa imen, en topik ki Komisyon Drwa Imen Sesel i dir ti tre enportan, sirtou la ki dan demars pour li ganny akredite avek Lalyans Global bann Lenstitisyon Nasyonal Drwa Imen, ki a fer li ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Dan sa bann sesyon, bann lenstitisyon drwa imen sorti atraver lemonn in partaz zot stratezi, leksperyans e defi ki zot in rankontre dan zot demars pour ganny akredite, e Komisyon Drwa Imen Sesel i dir ki sa in permet zot pli byen konpran ki mannyer sa prosesis i marse e ki bann reform ki i kapab fer dan fason ki i fonksyonnen e ranforsi son striktir pour li fer son travay pli byen. Sa konferans in osi abord drwa bann fiy ek madanm, egalite ant zonm ek fanm e rol bann lenstitisyon drwa imen pour adres bann size pertinan ki promouvwar sa e osi ede fasilit akse avek lazistis kan i neseser. Kot sa konferans, bokou lanfaz in ganny mete lo lendepandans e lotonomi bann lenstitisyon drwa imen e pour fer bann lotorite rann kont. I annan Lenstiti Nasyonal pour, mon demann zot en leskiz. Lenstiti Nasyonal pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, in ozordi renouvle zot relasyon travay avek Lasanble Nasyonal. Se zot ki annan sa rol pour mentenir lanvironnman zot zarden. Se direktris SIA, Mary-Ann Marie, ek klerk Lasanble Nasyonal, Tania Isaac, ki'n siny sa dokiman. Renouvelman sa sinyatir ti fer dan prezans Spiker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, e lezot zofisye. Depi 2021, se bann etidyan sorti Lenstiti Nasyonal pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, ansanm avek travayer sa lenstitisyon ki ti annan responsabilite pour okip sa bann fler ek pye fri ki'n ganny plante dan sa landrwa. Ozordi, SIA in renouvle zot relasyon travay avek Lasanble Nasyonal. Madanm Marie i dir ki sa edmemwar i garanti ki bann etidyan SIA i ganny leksperyans dan domenn lanbelisman. Akoz placement i vreman en challenge pour nou. Akoz nou annan en kantite etidyan, sirtou pour progranm manrmay ki dan landscaping. So, at least nou lekol management, nou lespri i anpe. Nou konnen pour dir ankor 3 an, Lasanble pou enn nou partner ki pou kapab resevwar nou bann etidyan pour zot kapab vin fer zot work base la. Nou annan plis ki en dizenn lendistri. Mon kapab dir menm en ventenn, akoz nou annan nou de progranm. Nou annan lagrikiltir zeneral, apre nou annan sa ortikiltir. Savedir ou kapab annan ou en dizenn pour lagrikiltir zeneral, apepre en dizenn pour landscaping. De son kote, Klerk Lasanble Nasyonal, Tania Isaac, i dir ki leksperyans sa bann etidyan i ed zot en kantite pour mentenir zot vilea e bann pye palm ki zot annan dan sa landrwa. Nou ti'n pare zisteman akoz nou osi nou annan en bezwen. Nou ti bezwen sa servis kot nou beautify nou zarden, nou fer zoli partou. Akoz parey ou konnen Lasanble i sipoze en senbol nasyonal. E i en landrwa ki dimoun i kontan vizite, i en landrwa kot dimoun i kontan menm ti portre avek. So, pour nou fer zoli osi, nou osi, nou ti antre dan sa partnership avek SIA. Kot zot donn nou sa bann zanfan, bann etidyan ki vin travay, nou ganny sa ekspertiz. Anmenmtan, zot ed nou bann staff osi, ki zot osi, zot aprann en pti pe plis lo ki mannyer ou, bann diferan teknik ki mannyer ou fer zarden zoli, lanvironnman Lasanble zoli. E anmenmtan, nou bann staff osi i pass on knowledge osi avek zot. E nou'n fer sa, in mars tre byen. E dezyenm fwa, la nou'n dir, be, annou resiny ankor sa langazman avek zot. E sa voyaz, annou fer li ki bann zanfan i kapab, bann etidyan, zot kapab annan bann proze osi ki zot fer. Akoz ler zot in vini, nou vwar pour dir i annan bann proze spesifik zot kapab fer, ki annan pour fer avek lanvironnman, resiklaz, oubyen zarden ki en diferan kalite tenm. So nou vwar pour dir tousala i vreman, vreman, vreman enteresan. Speaker Lasanble Nasyonal Roger Mancienne i dir ki sa moman i spesyal. SIA, konman en lazans lantrennman, formasyon pour bann zenn, i enn bann lenstitisyon ki nou kapab apresye en kantite. Akoz sa ki nou pe regarde dan zot fonksyonnman, se formasyon nou zenerasyon demen. I enportan pour nou mazin sa, i enportan pour nou touzour gard an tet ki sa ki nou pe fer a tou moman, se batir en nasyon e batir en zenerasyon fitir ki kapab pran larelev e ki kapab ranpli tou bann nesesite devlopman ki nou pei i bezwen. So, zot lorganizasyon ki zot reprezante, i enn ki enportan dan plan nasyonal. E Lasanble, konman en lenstitisyon ki fer en brans gouvernman, i konsernen osi avek sa manda, sa bi pour nou kapab zwenn, partisipe dan lantrennman, dan formasyon lazenes pour lavenir. Lasanble Nasyonal i swete travay pros avek lezot lenstitisyon. Gouvernman Sesel in zwenn avek Nature Seychelles e Fon Devlopman Nasyon Ini pour pas zot leksperyans avek lezot lo restorasyon koray. Bi sa formasyon se pour konnen mannyer zot kapab fer propagasyon koray vin pli vit an servan metod microfragmentation technique. Anviron 15 partisipan in partisip dan formasyon pour restorasyon koray ki'n fer resaman kot nursery Amitié Praslin. Sa nouvo metod ki pe ganny montre i apel coral microfragmentation. Sa i vedir ki zot kas bann koray dan pti morso pour fer li pous pli vit. Sa formasyon ti'n konmanse Lendi. Tradisyonnelman, letan ti annan bann restorasyon koray ti ganny fer, i annan bann bout ki ti ganny kase, e sa ti ganny pran, apre i ganny gro, apre plizoumwen ti ganny fer dan delo sale menm. Me la, avek sa teknik ki pe arive, se ki sa bann bout koray pe ganny koupe dan bann pti, pti, bann pti fragment ki pli pti. E sa i ganny met la dan nursery, e sa teknik in ganny prouve ki koray i grosi pli vit ki sa bann metod tradisyonnel ki ganny servi. E mon krwar i en bon loportinite akoz anba proze Coral Adaptation ki nou annan, anba proze koray ki nou annan, e sa ki pe ganny finanse par Adaptation Fund, i en loportinite pour bann diferan partisipan sorti Moris, Rodrig e osi Sesel, pour aprann sa bann metod, akoz parmi enn bann output mon kapab dir ki annan anba sa proze, se pour ede propagate pli gran kantite koray ki annan e menm pour restore bann area kot koray in ganny degrade. Sete Nature Seychelles, an kolaborasyon avek Fon Devlopman Nasyon Ini e Gouvernman Sesel, ki'n zwenn ansanm pour fer sa formasyon. Dokter David Vaughan i sa dimoun ki'n devlop sa metod. The nice thing is that it's not just for, it take a long time to organize this workshop and a lot of effort and some support and funding. So we decided it's good to share that with a number of people from some of the adjacent islands that are also doing similar work. Just that I want the public to know that the reason we're growing corals is that we've, you know, impacted corals by way of climate change that's making them hotter. So there are some that are resistant to that hot water. We're just making more of those faster that Mother Nature would have taken hundreds or thousands of years to do, so that we have a viable reef for not only the fisheries, the tourism, but the protection of our shoreline. And so it's all good things. Vinayajen Mounoussamy, ki en partisipan sorti Moris, i koz lo mannyer zot pou amelyor sitiasyon ki zot pe fer fas avek dan zot pei konsernan restorasyon koray. Dan Moris, nou annan en pe diferan proze ki nou pe fer osi, donk nou pe esey servi koray pour kapab diminye en pti pe lerozyon par rapor a bann pti lil ki annan pre ar Moris. E nou pe servi bann nouvo metod pour kapab determinen ki kote, pour ki lespes li pli apropriye pour nou met koray osi. E dernyen proze ki nou annan an se moman, lo ki nou pe travay, se nou pe servi la reprodiksyon seksyel koray, donk servi bann dizef koray pour kapab fer zot vin bann pti pti koray, lezot depoze. De lezot partisipan sorti Sesel e Rodrig i pas en mesaz avek bann zenn pour proteksyon koray. Mon mesaz pour bann zenn se ki restorasyon i gran, i annan bokou pour aprann, i annan bokou keksoz osi pour eksplore, e mon ankouraz en ta zenn pour vini, pour pa zis pour vin travay, kanmenm zis pour lenformasyon lo la, parey tou bann zenn i lo social media konmela, e laplipar lorganizasyon i post zot travay. So, i en fason osi pour zot ganny knowledge lo pa zis sa ki nou fer, lo diferan proze ki sa bann NGOs i fer. Mesaz pour fer pase, se ki nou demann a touzour lapopilasyon de soutenir bann proze parey, parski se en zafer ki pour nou menm, pour nou lanvironnman e ki pou kapab permet ki lanvironnman, ke se swa marin e teres, li avanse dan lameyer fason ki bezwen. Lefet ki sa bann pti koray pou reste dan sa bann basen kot Sant Nature Seychelles Praslin, ziska ki'n ariv ler pou plant zot dan lanmer, sa i vedir ki zot pou annan plis sans sirviv an ka i annan en lot vag blansisman koray e pou protez zot kont bann gro kouran delo sale. Nou kontinyen avek nouvel, i annan Lakour Siprem ki'n donn ziska le 10 mwan prosen pour li resevwar rapor analiz syantifik lo en let lotorizasyon konsernan zarm. Sa i en let ki premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in dir ki ansyen Prezidan René ti sinyen devan li e donn lotorizasyon pour annan en armri kot son rezidans Morne Blanc, landrwa kot en kantite fizi ek aminisyon ti ganny dekouver an 2021. En dokiman ki ladefans i dir i otantik, me prosekisyon pe kestyonnen, vi ki aprezan ki ladefans i prezant li dan sa ka. Depi yer, prosekisyon ti'n demann letan pour finaliz bann prosedir pour anvoy sa dokiman oubyen let lotorizasyon aletranze pour eksper egzaminen. Ziz ti'n demann toulede kote pour zwenn e deside ki bann prosedir pour swiv pour fer sa arive. E bomaten, ziz in ekout zot bann propozisyon e kestyon, tel ki ladefans ti oule konnen si son prop eksper i kapab prezan letan eksper ki prosekisyon in swazir pe egzamin sa let lotorizasyon. E in rezerv son desizyon pour la apremidi. E la in dir i responsabilite sa dimoun oubyen laboratwar ki pe fer sa egzaminasyon pour asire ki annan sa bon lanvironnman, pour ki demen napa bann kestyon lo lobzektivite, metod e lentegrite apre ki sa rapor in sorti. E la, ladefans i annan drwa pour fer en laplikasyon pour reponn sa ki annan dan sa rapor a en moman apropriye. Sa rapor i devret ariv kot lakour avan ou le 10 mwan prosen. Senk ganyan dan progranm Lospitalite Lafyerte Sesel, Servis Ekselans, in resevwar zot tiket pour al kontinyen zot formasyon Maldiv. Zot ti resevwar zot dokiman ofisyel dan en pti seremoni kot Gastro Lounge Bel Ombre. Departman Tourizm in annan en gran loner pour prezant sa senk madanm sorti dan diferan letablisman tourizm zot tiket ek zot dokiman ofisyel. Sa ti dan en seremoni ki ti fer yer. Bi sa formasyon se ki sa senk madanm pou ganny sa loportinite pour al travay dan bann lotel Maldiv. Zot in ganyan dan progranm Lospitalite Lafyerte Sesel, Service Excellence, ki Departman Tourizm ti organize. Prezan dan sa seremoni ti Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, e bann lezot envite. Departman Tourizm, Air Seychelles e responsab University Resort Maldives, Ahmed Mahir, in bann partner ki'n fer sa formasyon en sikse. Minis Radegonde i dir ki sa vwayaz i enn ki pou ed sa bann madanm ganny en lot leksperyans dan en lot latmosfer lendistri tourizm. Nou bezwen kontinyen devlop nou manpower, capacity building dan sa lendistri tre enportan. E mwan toulezour mon pe war koman yer, i ankor annan en kantite ki nou devret fer. Konnen nou koz lo nesesite pour nou lokaliz bann pos, pour nou met plis Seselwa dan bann pos, mon toutafe dakor, mwan. Mon krwar nou devret kontinyen travay dan sa direksyon, me osi fodre ki sakenn antre nou, sakenn nou bann Seselwa, i pran tou sa loportinite ki ganny met devan zot pour zot devlope to the maximum. E mon oule ki sak Seselwa i fonse, i kapab ariv pli lwen, pli vit ki posib. Sa ki mon le dir zot, se ki sertennman Departman Tourizm, gouvernman pou donn zot tou lankourazman, tou sipor. E la ozordi, sa i en laprev sipor ki nou pe donnen. E nou pou kontinyen donnen dan bann lannen ki vini. Enn parmi sa senk partisipan, Chantal Cedras, ki travay avek Constance Lemuria Seychelles konman en executive housekeeper, i dir nou ki mannyer i santi. Leksitasyon dan li menm pour al vwar ki mannyer keksoz pou pase, ki mannyer i pou ete. Prensipalman nou pe ekspekte pour al anmas bokou keksoz, pour nou al vwar ki mannyer keksoz i ganny fer, and then nou osi montre kwa ki nou, nou kapab partaze avek nou bann partner laba Maldiv, e apre pran sa ki nou'n aprann, vin enzekte li dan nou landrwa travay, an retour i ava antre dan lendistri. Sa group madanm i kit pei Sanmdi le 15 sa mwan e ekspekte retournen dan 15 zour. Zofisye komandan bato gard lakot Endyen, Saksham DIG Satrujit Singh, in rann en vizit kourtwazi Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, yer. Isi dan kad en tourne ki i pe fer dan bann pei Losean Endyen. Diskisyon pandan sa rankont ti konsantre lo kolaborasyon dan domenn sekirite maritim, kot Minis Radegonde in fer resorti ki lasistans Lenn pour konbat bann defi komen in vreman enportan pour mentenir sekirite ek stabilite dan rezyon Losean Endyen. Minis Radegonde in transmet rekonesans senser gouvernman Sesel anver gouvernman Lenn pour donasyon bato patrol Boudeuse mwan pase. Minis Radegonde in osi fer remarke ki manm Lafors Defans Sesel in benefisye avek diferan linisyativ pour ranforsi zot kapasite, partikilyerman atraver bann staz kourterm e formasyon spesyalize ki ofer anba progranm ITEC. DIG Satrujit Singh in eksprim swe gouvernman Lenn pour kontinyen donn bann loportinite formasyon parey e partaz lekspertiz. Pandan sa rankont, zot in enformen ki larme Endyen pou partisip dan parad Lazournen Nasyonal sa lannen. Anbasader Conrad Médéric in prezant Minis Zafer Etranzer, Korperasyon Lafrik e bann ekspatriye Maroken dan Rwayonm Marok, Nasser Bourita, son bann dokiman akreditasyon. Pandan zot rankont, Minis e Anbasader Médéric in rekonnet ki annan bokou ki sa de pei kapab fer ansanm pour elev zot nivo korperasyon dan bann sekter kle, parey lasante, tourizm, ledikasyon, korperasyon dan sekter sivil, lenerzi renouvlab, parmi lezot. Anbasader Médéric in felisit Marok pour zot lekspertiz ek lekselans dan spor, parey foutbol, e fer resorti posibilite pour le de pei kolabor dan sa domenn. Anbasader Médéric in osi profite pour fer swivi lo en lagreman ki an Angle i apel en Visa Waiver Agreement, ki pou permet sitwayen Seselwa vizit Marok san okenn legzizans davans pour en viza. Sesel ek Marok ti tabli relasyon diplomatik an Desanm 1988. Yer, le 13 Mars, Madanm Miette Desrothes in selebre son laniverser 101 an. Madanm Desrothes i en santener sorti dan distrik Au Cap. E pour selebre sa zoli laz, en lanmes spesyal in fer dan son loner kot legliz Sen Michel Archange Anse aux Pins. Madanm Miette Desrothes i selebre son 101 an antoure avek son manm fanmir e plizyer zanmi dan en lanmes spesyal. I selebre son laniverser dan sa fason akoz i dir ki i rekonnet ki nou dan peryod Karenm. Dapre Madanm Desrothes, i pa'n eksperyans okenn maladi grav dan son lavi e se lapriyer e sipor Granmet ki'n fer li arive vwar sa gran zour. Zoli laz, mwan osi mon kontan mon'n ariv 101 an. Mon pa ti pe ekspekte. Kwa ki'n fer ou ariv sa 101 an? Pa bokou dimoun ki arive fer li. Bondye ki konnen. Mon pa tro konnen akoz zis mon mouvmante, mon pa asiz, mouvmante, toultan mon travay, toultan. Depi 14 an mon konmans travay mwan. Fer defwa mon kwi mon manze, apre mon lav mon lenz, napa bokou. Apre, zour mon le menm, mon pran mon baton, mon bale lari deor. Mon pa les tonbe, wi, zanmen kapab, konmsi deside si mon pa pou kapab fer. Toultan met, mon pou kapab fer li, ou a fer li, wi. Si ou met ou pa kapab fer, ou pa pou fer, ya. Met devan, met aryer. Alafen servis, parey tou selebrasyon laniverser, son bann fanmir ek zanmi ti vin devan e prezant li avek kado, fler e gato. Sa ti enkli kado sorti kot Premye Dam Linda Ramkalawan e MNA distrik Au Cap Kelly Samynadin. Pti zanfan Madanm Desrothe ki reste Langleter, i dekrir son granmanman konman en madanm tre zenere e kontan dekouver nouvo keksoz. Dan son lavi, in al vizit plizyer pei. My grandmother is exactly the same as she was years ago, honestly. She's not changed at all. She's healthy, she's lucid, she's, you know, energetic. Honestly, we come back every year and she's exactly the same. Honestly, it's so hard to believe, but honestly, she's definitely blessed. Yeah. She's always on her feet, doing things, you know, trying to look after the house, still walking. She always makes sure she looks after people first as well, you know, before she'll, you know, eat or have a cup of tea. She always makes sure people are fine first. Manm lafanmir Madanm Desrothe i swete ki lannen prosen zot a zwenn ankor pour selebre son 102yenm laniverser. E se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel pour laswar. Mersi pour ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC, e sa pou enkli nouvel spor dan ankor en pti moman avek Enrico, e apre sa, meteo.